Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä na diaal kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel, bia kä mal. Ɛn dämandun ni Cäŋ Kuɔth Nyiɛk mɛ lɛ yɛn nɔŋ ruany ni gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan in ca jɛ nɔŋ kä jɛ. Banɛ ruac kɛ message kiɛ lɛr mi ca lat ɛ kumɛ mi ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny, the first vice president of the South Sudan. Banɛ mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ jɛ liŋ, you know, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca jɛ lat kɛ jɛ. Ɛ nɛy tin kɔn tin ca duɔl, ca jɛ duɔl kiɛ ci rɔ̱diɛn mat gua̱a̱th kɛl ko bi kɛn yio̱w bi kɛn kɛ thol kiɛ fundraising mi dɔ̱ŋ dee na dee kɛ luäk kɛ jɛ, banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ nyuak kɛl. Please go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi lär mi nyuak ni ri kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee kɛn tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ kɛ kui̱ kumɛ mi ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny, ɛnɔ banɛ ruac kɛ jɛn kui̱ fundraising ɛmɛ, kä banɛ ruac kɛ kui̱ Doctor Riek Machar kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca lat kɛ jɛn ɣöö dee jɛ luny kɛ jɛ kiɛ ŋu mi pen ɣöö ba jɛ luny kiɛ duɔ̱ɔ̱p diɛn ba jɛ luny kɛ jɛ banɛ ruac thi̱n kä jɛ lɛr ɛmɛ. Kɛn kɔn ɣöö nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuer Online TV channel, go̱ri jɛn ɣöö ji̱n der subscribe kä dee notification bell der jɛ tuany. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 22 kä pay 7 ruɔ̱n 2025, banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ nyuak kɛl. Ɛnɔnɔ. Kɛ jɔw mɛ ca lat gua̱a̱th mɛ mi go̱r nɔ bä nyuak yɛ kɛɛl yɛn i̱ diaal kɔn in liɛŋ kä ruaacni. Nɛy ti nɛn yɛn kɛ tini kɛ nɛy ti kɔn tin ci fundraising ci kɛn a lat rɛy wi̱c kä America. Kä duɔ̱ɔ̱p dan lɛt kɛn ɛ jɛ, ci kɛn lat ni ɣöö ci ɣöö ba thop ni luäk kä ruaadɛ, but ɣöö go̱rkɛ jɛn ɣöö ba nɛy diaal ba kɛ jiɛc nhial. Ɛn ɣöö kumɛ SPLA-IO ŋotdɛ bumɛ. Ɛnɔ, banɛ mɛn ci kɛn lat gua̱a̱th mɛ banɛ jɛ liŋ. Kɛ jɔw mi ca lat ɛ kɛn ɛ kumɛ SPLA-IO is restoring hope, dignity and unity with purpose. Kɛn i̱ kɛn rialikä rɔ̱diɛn kä dee, rialikä rɔ̱diɛn kä kɛ dee kɛ na dee kɛn kɛ nyɔk mi jiɛc kɛn kɛ ɛn ɣöö kumɛ SPLA-IO jaathin. Kä te na kɛ ŋa̱th kä ɣöö bɛ mi gɔaa ni jɛn bɛ jɛ la̱t. Kä ɣöö bɛ na bɛ kɛ mat, kä ɣöö jɛn dan ɛn ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö la̱t kɛ kumɛ SPLA-IO ni wen. Kɛ jɔw mi ca lat kɛ July 19, 2025, ala cäŋ 19 kä pay 7. Tëëkɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö nɛnɛ, wa fundraiser kiɛ mɛn ca lat ɛnɔnɔ kɛ kui̱ humanitarian assistant, kɛnɛ tin kɔn tin ca displace kiɛ ca joc ɛ Kiir Mayardit ɛnɔnɔ. Wa ci kumɛ SPLA-IO members cikɛ rɔ̱diɛn rialikä rɛy wi̱c kä United States of America kä bi kɛn luäk bi kɛn ɛ thop ɛnɔ. Lɛr kɛn nɛy diaal in kɔn tin ci te diɛn ci kɛn ɛ thop rɛy fundraising mi naan ca lat kiɛ duɔ̱p dan in thol kɛ yio̱w kɛ jɛ kä ɣöö ba nɛɛ kɔn nɛy ti kɔn in ci cuuc kä Upper Nile ba kɛ dhil moc kɛ mi cam kɛnɛ kiɛ ba luäk ba jɛ thop. Ɛnɔ, ɛ kɛn i̱, lɛr kɛn i̱ diaal tɔ lɛr kɛn kɛ tɛth lɔaac. Kɛ lɛr kɛ Ramadan in cuŋ kɛ kui̱ kumɛ SPLA-IO rɛy wec kä America, Professor Doctor Isaac, kɛnɛ team dɛ mi naan cikɛ lɛt kɛɛl. Ɛnɔ, kɛnɛ nɛy diaal in kɔn tin ca jɛ go̱r ni ɣöö bi kɛn mi ce̱tkɛn mɛ bi kɛn ɛ la̱t. Kɛn lɛr kɛn luaak Kuɔth kiɛ leader diaal tin kɔn in te rɛy Nuer community, nɛy diaal kɔn in ca rɔ rialikä ɛn ɣöö bi kɛn luäk ɛmɛ bi kɛn ɛ thop kɛɛl kɛ kɛ. Kä ɣöö ci lɔc na tɛth kɛ mi naan ca la̱t. Ɛn ɣöö ɛ jɛn daanɛ go̱r kɛ ɛ community, ɛn ɣöö bi community bɛ nyuur kɛɛl, kä bi kɛn mi gɔaa ni jɛn bi kɛn ɛ la̱t. Especially nɛy tin kɔn in cuŋ kɛɛl kɛ Doctor Riek Machar, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kumɛ SPLA-IO dɛr wä nhiam kɛ jɛ. Ŋäc kɔn ɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö riwdan ti ŋuan ci kɛn ɛ mal a nhɔk ɛn ɣöö dɔ̱ŋ mi lat kɛ jɛ ɛn ɣöö i̱ kumɛ Doctor Riek Machar kiɛ nɛy ti kɔn in cuŋ kɛɛl kɛ Doctor Riek Machar ɛn ɣöö dee ka nɛy ti dee ti gɔw dee kɛn kɛ la̱t. Of course, the entire Nuer community kɛn diaal. Ɛnɔnɔ, kɛ Nuäri ti dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kumɛ SPLA-IO. Reason ɛ nhiam mɛn banɛ ŋa̱c. Mëë dan i̱ bi na raar ɛ wi̱c kä Juba kɛ 2013, näk ɛ nak na kɛ jɛ ɣöö di ɣöö kɛ kɔn Nuäri. Ca kɔn näk kä cuŋ naath kɛ kui̱ Doctor Riek Machar ci jɛn. Of course, Doctor Riek Machar ɛ key figure kä kumɛ, ɛnɔ, mi dee guɔ̱r bä ce̱tkɛ kua̱r diaal in kɔ̱kiɛn. Duundɛ ɣöö näk ɛ dan i̱ ca näk na, ɛ cɛ dee diaal cɛ kɛ gɛr. Cɛ nyoth ɛn ɣöö ala ja̱a̱ŋ, ɛnɔ, ala mɛ lät kɛnɛ. Ci kɛn lät ni ɣöö i̱ nɛy ti kɔn gem kɔn kɛ kɛ i̱ ɛ party kiɛ buɔ̱n mi mat kɛ kɛ do̱r kɔ̱kiɛn. Gem kɛn ɣöö ɛ Nuääri ɛ kɛ ci tekɛ gua̱a̱th rɛy wec kä South Sudan, ɛ kɛ ci tekɛ ram mi te nhiam. But mi ji̱ ram mi thil luɔt, they will not care kɛ ji̱. Ci kɛn bi diɛɛr kɛ ji̱. You know, ɛ cäŋ tëë ti guic kɛn ɛn ɣöö lätdi, as long as thilɛ community Nuäärä mi cuŋ kɛɛl kɛ ji̱, ci kɛn bi guic ɛn ɣöö ji̱n threat kä kɛ. Bi ji̱n ɛ threat cäŋ ɛn daan ɛn ca ji̱ ɣɔn kɛ guuri ɛ nɛɛku, ca ji̱ ku ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ ji̱ ram kɛl mi dɔ̱ŋ go̱o̱r ɔ dee gua̱a̱th jiäŋ kä dee jɛ ka̱n. And then ji̱ ram ɛmɔ bi ŋa̱c ɛn ɣöö ci te rɛy rikä. Ji̱n mi nɛn ɛn yɛn ɛn tämɛ lo̱k kɛ jɛ ɛn ɣöö dee Nuääri, ɛnɔ, dee kɛn te rɛy dho̱rikiɛn, kä ɣöö dee kɛn kui̱ny kua̱r dee kɛn ɛ la̱t cäŋ ɛ daan ɛ cɛ cup kɛ 2026. Kɛ fear daan ɛn dual Kiir Mayardit kɛ jɛ, guic ɛn ɣöö mi wä Nuäär wä kɛn te rɛy dho̱rikiɛn, ɛ kɛnɛ kɛ displace kiɛ kɛnɛ kɛ joc. Ɛnɔ, bɛ tuɔɔk ɛn ɣöö bi puɔ̱nydɛ ɛn Kiir Mayardit kɛ 2026. Ɛnɔ, cɛ bi pa̱a̱th kɛ ɣöö ca jɛ bi nhɔk ɛn Nuääri. Ɛnɔ, ɛ cäŋ ni Nuääri kɔn ɛn te kui̱ Kiir Mayardit ɛn tämɛ ɛn ɣöö cuŋ kɛn kɛɛl kɛ jɛ kiɛ nhɔk ɛ jɛ ɛn ɣöö dee Nuääri dee kɛ näk kɛ ta̱a̱ i̱ daan i̱ canɛ nɛn. Ci kɛn diaal nhɔk ɛmɔ nɔ bi te kɛɛl kɛ Kiir Mayardit, but kɛn ca kɛ miɛt. You know, ca kɛ miɛt kä ti kɛn kɛ families ti te guäthni ti go̱o̱l kä ɣöö dɔ̱ŋ ku kɛn yio̱w lɛ jek kä kumɛ Kiir Mayardit, so thilɛ wec mi dɔ̱ŋ dee raan derɛ kumɛ Kiir Mayardit derɛ jɛ gak ɛn ɣöö mi lätdi kä Nuääri mɔ mi jiɛk. So jɛn ta̱a̱dɛ. So ɛn jɔwä liŋ yɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, duɔ̱ɔ̱p dan cal kɛ jɛn ɣöö ca fundraising ca jɛ la̱t, kumɛ SPLA-IO kä United States of America, kɛ ɣöö ba nɛy diaal kɔn tin ca displace ba kɛ luäk, ɛnɔ kɛ jɔwä dan ci kɛn ɛ la̱t. Jɔwä mɛ go̱r jɛn ɣöö dɛr wä kä yɛ. Canɛ mi ruac kɛ kui̱ luɔ̱ny Doctor Riek Machar. Doctor Riek Machar ɛn ɣöö ba luny, ba luny. Ɛnɔ, nɛy ti ŋuan dɔ̱ŋ la na thiec ɛn ɣöö ba luny ɛ nɛy ba luny. Tam mi dan ci nɛy ti ŋuan ɛ ci rɔ̱c in ci ka̱c nhial, ɛ ca Doctor Riek Machar ca jɛ moc kɛ riɛk, you know, ɛ ti diaal ɛ tɔ̱nɛ. No, Doctor Riek Machar jaathin, ɛnɔ, puɔ̱nydɛ thilɛ riɛk, puɔ̱nydɛ puɔlɛ. But ŋäc yɛn ɛn ɣöö raan mi ca ji̱ yiɛn ala thuɔ̱k, la bathi guäthdan dɔ̱ŋ dee ji̱ nɛn kɛ jɛ, 'cause ci power kɛɛliw ci Kiir Mayardit cɛ jɛ ka̱n. Kɛn ɣöö kumɛ SPLA-IO ci kɛn ɛ go̱r nɔ dɔ̱ŋ dee kɛn ko̱r dee kɛn ɛ tɛɛr ci rɛ mi ŋäc kɔnɛ. Dee nikiɛn bi na kɛ ɣöö go̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö bi international community, you know, kɛn i̱ ti kɔn tin bi respond. Sometime dee dan lar ɛ ɣöö ɛŋu mi ci nɛy ti kɔn ti la di̱n SPLA-IO, ɛŋu mi ci kɛn wä ko̱r, ɛŋu mi ci kɛn nyieenyɔni kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Mɛn bia ŋa̱c kɛ nhiam jɛ nɛnɛ. Kumɛ Kiir Mayardit, ala kumɛ Kiir Mayardit, dualɛ kɛ dec ni Doctor Riek Machar. Dual kɛn. Mi ci kɛn dual, ɛŋu mi no̱o̱ŋ kɛn kumɛ Uganda kɛ jɛ mɔ, dec ni ji̱ Uganda, ɛŋu no̱o̱ŋ kɛn kɛ mɔ kä Uganda bakɛ naŋ rɛy wi̱c kä Juba, mi ci ɣöö dual kɛn. Mi ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö thilɛ kɛ riɛk bum kɛn, you know. Simple thing mi ci tuɔɔk kä Nasir. Kam Nuer White Army la jiɛ cɛn bo̱r. Then cu kɛn i̱ go̱r ɔm bi kɛn dec ni bi kɛn kɛ no̱o̱ŋ mɛn rɛy nhiali. A jɛn ɛ cual kɛ dual. A nyɔk for how long ci Doctor Riek Machar ci te rɛy wi̱i̱ kä Juba. Ti kɛ kɛɛl. You know. Kä thilɛ lɛ dec mëëdan kɛ 2016 gua̱thidan ëë ba jɛ kulɛ wee joc rɛy wec kä Juba. Jäli jɛn kɛ dec ni 1300. Kulɛ la dec ni cuɔp kɛ dee tekɛ Kiir Mayardit ɔ. Ŋuan kɛ lɔ̱ŋ. Kä cuɛ kɛn thi̱n kɛnɛ dec ni kɛ tha̱a̱ŋdiɛn. Rɛy ko̱riɛdan di yɛn ŋot ben ɣöö ca tar gɛn ɛ Nuääri yɛn ɛ kɔn tin cuŋ kɛɛl kɛ Kiir. Banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuäär mi la Nuäär. So ji̱ Nuäär ɛmɔ mi go̱o̱r jɛn ɣöö ba ji̱ nhɔk la thuɔ̱k, please cuŋni kɛɛl kɛ Nuääri. Kɛ ɣöö lät kuɔ̱k kɛn kɔn ba ji̱ guɔ̱ɔ̱r kɛ kɛ. Ca ji̱ bi guɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö ji̱n ti kui̱ ja̱a̱ni kä ci ruac, you know, dɔ̱ŋ ti kɛ power kiɛ ba ji̱ luɔ̱th kɛ ɣöö i̱ duäc na mac. I'm telling you, mi duäc na mac bi duɔth ni gua̱a̱rdan ɛn bi ti thi̱n ɔ. Thil ram bi mat kɛ ji̱ rɛy nyieni ku diaal kɔn te bɛ lät. So latdɛ te gɔw kɛ kui̱ Nuäär and then bi Nuäär bikɛ yɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn jɔwdan ɛ go̱o̱rɛ dee nyuak yɛ kɛl ɛmɛ, bia tekɛ mal, bye bye.